Шупашкарти Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ программа кӑтартрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе хатӗрленӗ. Спектакль премьери «Салют» культура керменӗнче иртрӗ. Мӗншӗн тесен хӑйсен тӑван ҫуртӗнче тӗплӗ юсав пырать. Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптанӑ асаттесемпе асаннесене халалланӑ пысӑк проекта хатӗрлеме Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнчи мӗнпур пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех районсенчи коллективсене те явӑҫтарнӑ. Кунта Моргаши, Моргаш районӗнчен килнӗ, Шупашкар районӗнчен килнӗ, Канаш районӗнчен те коллективсем килнӗ. Вӗсем пирӗнпе пӗрле паян пӗр коллектив пек пулса питӗ пысӑк ҫӳллӗ шайра кӑтартса шанатпӑр. Репетицисене уйрӑмшарӑн та, пӗрле пуҫтарӑнса та ирттернӗ. Канаш районӗнчи Тӑрӑн ялӗнчен харӑсах икӗ ушкӑн килнӗ: фольклор ансамблӗ тата ташӑҫсем. Вӗсем ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗн пӗр пайӗ пулнишӗн мӑнаҫланаҫҫӗ. Куна хатӗрленме пӗр пӗр икӗ уйӑх патне хатӗрлентӗмӗр. Пире малтан пырса хӑйсем вӗрентрӗҫ, ташшисене кӑтартрӗҫ. Кайран эпир видео видеосем туса ярса парса йӑнӑшса тӳрлетсе тӑтӑмӑр. Кунта тӑватӑ хутчен репетицине килсе кармӑр. Ытти ҫӗре кайса курнӑ, ну ҫакӑн пек пысӑк мероприятине пӗрремӗш хут килтӗмӗр. Ҫавӑнпа та вӑл пире валли питӗ пысӑк опыт. Савӑнса, хавхаланса килсе куртӑмӑр. Чӑннипе те ҫак мероприятине курсан хамӑр витӗр веҫ тухать. Ташшисем те, юррисем те веҫ хамӑр, хамӑр витӗр тухса хамӑра хумхантарса яраҫҫӗ. Кашни номер вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫӑн уйрӑм сыпӑкӗ. Пӗр картина тепринпе ылмашӑнса пырать. Акӑ хӗрарӑмсем киркасемпе тата лумсемпе шӑннӑ ҫӗре чаваҫҫӗ. Тепринче салтаксем ҫапӑҫу хирӗнче кӗске вӑхӑтлӑх пулнӑ шӑплӑхра канса лараҫҫӗ. Юрӑсем юрласа чунӗсене уҫӑлтараҫҫӗ. Тата тепринче амӑшӗсемпе арӑмсем фронтран килнӗ ҫырусене вулаҫҫӗ. Чуна хускатакан сывпуллашусем Телейлӗ тӗлпулусем, тылри йывӑр кунсем. Проект авторӗсем синкер саманана туллин сӑнлама тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа вӑл куракансен чӗринче нумайлӑха асра юласса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.